Her iz bir öykü, her öykü gerçeğin bir parçası. Emin 5 yıldır tel örgülerin ardındaydı. Ülkesinden binlerce kilometre uzakta, haritada bile görünmeyen bir yerde. Her sabah güneş doğuyordu ama bu güneş başkaydı ve her gece yatarken aynı soruyu soruyordu kendi kendine. Acaba bir daha görebilecek miyim? İngilizlerin Burma, Fransızların Birmaniye dedikleri, bizde o zamanlar Birmanya diye bilinen memleket ise 1948'de bağımsız oldu ve adını Myanmar yaptı. Başkent Rangoon kuzeyindeki Tayetmyo kasabasında İngilizlerden kalan ve halen kullanılan askeri üssün uzak bir köşesindeki çalılıkların dibinde bulunan kabirler şimdi Türk topraklarına en uzak mesafedeki Türk şehitliğidir ve şehitliğin sakinleri oralarda vatanlarını savunma uğrunda can vermişlerdir. O esaret ve umutsuzluk yılları sürüp giderken hiç akla ve hayale gelmeyecek bir zamanda bir umut yelinin birden esmeye başlaması tanrısal bir olay ya da bir mucizeydi herhalde. Hürmüz bu hikaye, bu serüven Kosova'da başlayıp umudun ve düşlerin bir bir yıkıldığı yerde Marmara'nın tarihsel bir kıyı kenti Gönen'de noktalanır. Onlar mı hep kaygan bir zeminde dans ettiler, hem de yarım yüzyıldan beri. Çileler arasında çok direndiler ama ne var ki o yazgısal engel neyse onu bir türlü aşamadılar. Bu göçmen aile acaba gerçekle düşü birbirine mi karıştırdı? Yoksa onlar bir başka Don Kişot muydular? Emin vatanından, köyünden binlerce kilometre uzakta, uzak doğuda haritalarda bile bulunması zor bir diyarda, Birmanya'nın esir kaplarında tam 4 yıl zaman tüketmişti. Çok tuhaf olaylara tanık olmuş, hasretlikle iç içe geçen, anlamsız, amaçsız, hatta umutsuz geçen yıllar onun ruhunda ve yaşamında silinmez izler bırakmıştı. Emin'in gençlik heyecanı bu uzak doğu ülkesinde, güneşin bile bir başka doğup battığı bu coğrafyada her geçen gün için tükenmekteydi. O tel örgüler arasında ömür tüketmek, o kara sıcağın, o alev topu gibi güneşin altında, o bitmeyen hastalıkların ölüm zebaniliği yaptığı bir dünyada soluk alıp vermek ruhsal bir çalkantının içinde yaşamaktı bir bakıma. Gelin hikayenin başladığı yere, dünya savaşlarının ilkine dönelim. Evini, ailesini geride bırakıp cepheye koşan askerlerimiz can aldılar, can verdiler. Birinci Dünya Savaşı'nda silah altına alınan 3 milyona yakın Türk askeri savaşın acı günlerini yaşadı. Gidenlerin çoğu bir daha evine dönemedi. 200 binden fazlası da muharebelerde esir düştü. Esir askerlerimiz 4 yıl süren savaş boyunca Sibirya'dan Burma ve Hindistan'a, Mısır'dan Korsika'ya kadar dünyanın dört bir yanındaki kamplara götürüldüler. Bilinmeze doğru çıktıkları bu yolculukta birçoğu hayatını kaybetti. Onlardan geriye dinmeyen bir vatan hasretiyle unutulmuşluk kaldı. Onlar bu toprakların kayıp çocuklarıydı. Meşhur bir tarihçimiz 2017 yılında şöyle diyor: haftalardan bu yana hemen her gün Müslümanların katledildiği Myanmar bizim için aslında pek yabancı bir yer değildir ve hoş olmayan hatıralarla dolu ilişkilerimiz bundan tam bir asır öncesine, Birinci Dünya Savaşı yıllarına kadar uzanır. İngilizler Irak ta esir aldıkları binlerce askerimizi Burma'ya götürüp oradaki esir kamplarına kapatmışlar ve 5000 kadar Mehmetçik oradaki kamplarda can vermiştir. Şimdi dünyanın öbür ucundaki Myanmar ile bundan 100 sene öncesine dayanan yakın bir ilişkimiz mevcuttur. Yakın diyorum, zira şimdi Arakanlı Müslümanların can verdikleri Myanmar'da yahut eski ismiyle Burma'da bıraktığımız 5000 şehidimiz bulunuyor. Myanmar'ın batısındaki Bengal Körfezi ile Andaman Denizi'ne bırakılan cenazeleri de ilave ettiğimiz takdirde bu sayı daha da artar. Basra tarafları 1917'nin başında İngilizlerin eline geçti. Binlerce askerimiz esir alındı ve ilerleyen İngiliz birlikleri 1917 Mart'ında Bağdat'a girdiler
İngilizler esir ettikleri askerlerimizi o zaman idareleri altında olan Hindistan'a bağlı bir vilayet olan Burma'ya götürüp isimleri haritalarda bile geçmeyen ve en büyüğü Tayetmo olan Meiktila, Munklon ve Shivebo ile bir diğer kampa kapattılar. Burma'nın iklimi insanımıza uygun değildi. Üstüne üstlük esir kamplarındaki zor hayat şartları askerlerimiz için yaşanmaz bir hal aldı. 5000 civarında Mehmetçik tropik iklim ile çıkan salgınlara dayanamayarak hayata orada veda etti ve kampların bir köşesine defnedildiler. Sağ kalmayı başaranlar ise evlerine ancak 1918'den sonra dönebildiler. Bağdat'ta Halil Paşa Yolu isimli cadde üzerinde yürüyen esir Türk askerlerini görüyoruz. Acaba kimdi bu insanlar? 1914 yılında Almanya'nın ısrarıyla yeterli asker, yiyecek, savaş malzemesi, yeterli giyecek olmadan dünya harbine girme deliliğine onay vermiş bir yönetimin, bir hünkârın fermanı üzerine çoluğunu, çocuğunu ve karısını bırakıp Irak'ta süngüyle savaşmaya giden biçare Türk milletidir. Bakınız, özellikle söylememiz lazım ki 30 Ekim 1918'de ateşkes imzalandığında İngiliz subaylar resmi rakamlarına göre 45.500 küsür Türk askerini esir alırken ele geçirilen ekipman sayısı kaç dersiniz? 300 küsür, binlerce askere düşen ekipman 300 küsür. Gelelim fotoğraftaki sıkıntılı duruma. Din kardeşlerimiz bizi neden sadece izliyorlardı? Zamanın basınında çıkmış bir fotoğrafın altına düşülen notta İngilizler şöyle demişler: açgözlü ve doymak bilmeyen Türklerden kurtulan Bağdat sakinleri teslim alınan düşmanın geçişini izliyor. Görüntü olmasa yalan der, inanmazdık ama din kardeşimiz dediğimiz Bağdat'ın Arapları gördüğünüz üzere sadece izliyorlar. Ve kahramanımız Emin ile beraberiz. Ülkesinden ve köyünden binlerce kilometre uzakta olan, haritada bile bulunabilmesi zor bir ülke Burma'nın, yani Birmanya, şimdiki Myanmar Prisoners of War Camp eğik çizgi Tetmoyo'da soluk alıp verdiği o 5 yıllık zaman akışı, bu çalkantılı hasretlik dönemi onun ruhsal ve bedensel yapısını bir hayli sarsmıştı. 1914 ile 1922 yılları arası onun yaşamında derin izler bırakmıştı. Bir gençlik dönemi çalkantılı yıllarda eriyip gitmişti. Çünkü esaret çok gerilerde kalmıştı. Kampın tel örgüleri, günlük demiryolu çalışmaları, tek düze bir yaşam, kampın dışına çıkabilmek mi? İki türlü oluyordu. Birisi çalışmak için, ötekisi de ölüm halleri. Buraya kaç bin kişi gelmişlerdi. Yitenler burada bir mezarlık oluşturmuşlardı.